Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja się nazywam Niklaus, a to jest Dead by Daylight. Nowy dodatek, w tym momencie Dead by Daylight mamy w wersji 1.01. W prawym górnym rogu widać czat, gdzie czatownicy mogą pozdrowić na przykład na YouTubie mamę, tatę i tak dalej. Także napiszcie mi na YouTubie, co myślicie o tym. Pomyślę, żeby czasem do takich nagrywek wrzucać właśnie taki czat, żebyście wiedzieli na przykład, że odpowiadam na czyjeś pytania i tak dalej. No, także i możecie im zazdrościć, że im to teraz oglądają, a wy dopiero na YouTubie. Także wpadajcie na streamy. Słuchajcie, samolot leci, może coś buczeć. Co jest nowego w tym dodatku? Jest pełno fixów różnych. Są balanse jakieś, jest naprawionych pełno błędów. Powiem szczerze, nie chce mi się tego czytać. Nie chce mi się tego czytać. Mam po prostu nadzieję, że jak będziemy grali, to te zmiany będą w grze widoczne, że będzie się grało przyjemniej. Ale, co jest najważniejsze, otrzymujemy nowego zabójcę. Ale może ja już to pokażę tak. Otrzymujemy nowego zabójcę i nowego uciekiniera. Otrzymujemy taką panią, nazywa się Nya Karlsson. Z tego co wiadomo z trailera, to ona jest szwedzkiego pochodzenia i to jest taka buntowniczka i w ogóle. I osobiście pozdrawiam jej jedną moją znajomą, bardzo pozdrawiam cię, Kasia. I otrzymujemy... Czemu ja wyszedłem? Aha. I otrzymujemy nowego zabójcę, czyli pielęgniarkę. Pielęgniarka ma taką piłę, przypomina trochę te pielęgniarki z Silent Hilla i jej takim skillem jest to, że ona po prostu potrafi na przykład się teleportować momentalnie z miejsca na miejsce i przechodzić przez ściany nawet, także niezły bajer. Dobra, na pierwszy rzut zagrajmy sobie tą panią Nyją, a w zasadzie kupmy jej, rozwijajmy ją, bo ja już tutaj zaoszczędziłem troszkę punktów. Niklaus, nie czytaj mów z głowy. Co ja czytam niby? Zaoszczędziłem sobie 60 000 punktów. I teraz mogę sobie pokupić do niej różne ulepszenia. Także w tym momencie to zrobimy. Żeby nie być takim gołym. Żeby coś tu mieć. Chociaż z jeden level. Dobra. No i tak, weźmiemy sobie latarkę, weźmiemy sobie uchwyt. Tu sobie weźmiemy offeringa i perka. I jedziemy. No, i jedziemy. Jak szwedzka, to kup opaskę, nie dotykaj mnie. Dobry żart. Aczkolwiek tradyczny. No, jak widzę, bardzo się poprawiło dołączanie do lobby. To żart oczywiście, chociaż już widzę, że chyba ładuje. Znaczy na razie coś ścięło. Jesteśmy. Zajebiście, dobra. Teraz tylko czekać i... możemy grać. Jak czasami coś mówisz, to widać jakbyś czytał coś. Tak, rozpisałem sobie wszystko na kartce teraz i czytam. To, że człowiek nie mówi jak głupek to jeszcze nie znaczy, że czyta z kartki. Siema Niklaus, witam. Jak tam się gra po zmianach? Inny strój do niej, a właśnie, czy do niej są jeszcze jakieś inne stroje? O, są! Można jej zrobić taką głowę, dać jej taką koszulę i takie spodnie. Ale ta głowa jest tragiczna, to zostajmy przy niej, ale tak wygląda spoko. Czaty też rozpisałem, tak. Dobra. Ready, dajcie, spoko. Fajnie. No to fajnie. Ale jeszcze jednej osobie nam przypomina, jednej osobie nam brakuje. Także w tym momencie ja wam, moi drodzy, pokażę, jak się gra panią Nyją. Chociaż jeżeli będzie nowy zabójca, to za długo nie będzie dane mi pograć. I potem zagramy sobie nowym zabójcą, także to może być trochę dłuższy materiał. Także kto ogląda na YouTubie, ale również na streamie, siądźcie wygodnie, weźcie sobie coś do picia i enjoy, bo ja tego nigdy nie tnę, nie renderuję, bo po pierwsze jestem za leniwy, a po drugie to jest główny powód. Także po prostu nagrywam to tak, że są żywe emocje są takie, że no mogę tutaj błędy różne popełniać i nie mogę tego wyciąć, także myślę, że taki materiał ma większą wartość, jest taki, jak to mówią, authentic, jak to mówią anglosasi, authentic.
No, a nowa mapa to jest Asylum, czyli jak można się domyślić, opuszczone, stare wariatkowo, czy też tak zwany, prawda, Czubek House. No. Także gramy. I zobaczymy, nie wiem czy się uda nowa mapa, fajnie by było, ale jak nie, to pokażemy ją w jakimś tam innym materiale, kolejnym. Kolejnym z kolei. Ciekawe czy poprawili czasy ładowania, bo czasami one były... Asylum to nie jest azyl. Asylum to jest wariatkowo, kolego. O, czasów ładowania chyba nie poprawili. No, Niklaus kiedyś mówił, że będzie taka mapa w wariatkowie i jest mapa w wariatkowie. No nie udało się. Mamy Bloodlodge, Autohaven Wreckers. Trudno, ale mamy nową postać i zobaczmy. Jak mi się uda na nową mapę załadować... O, jest nowa zabójczyni. To na pewno ją nagram. I w ogóle ta zabójczyni ma też takiego perka jakby, że jeżeli nas rani, to my potem wszystko wykonujemy dużo wolniej. Naprawianie, leczenie, niszczenie haków, podnoszenie naszych tutaj kamratów, wszystkie te czynności. No widzicie, tak to się naprawia w normalnej szybkości. Dobra, ona wydaje takie dźwięki jak Banshee z Mass Effecta trochę. Jeżeli ktoś gra w Mass Effecta, to na pewno kojarzy. Tak, i widzi. I tak jak Król Popek mówi, ona widzi jak ktoś leczy. Jest trochę opóźnienia pomiędzy tym jak ja widzę czat, a jak on jest wyświetlony tam na ekranie, ale to z tego niestety nie da się pominąć. Bo mam jego górną część przechwyconą. Dobra. Tam chyba latała. Latała jak Piotr latała. Pozdro dla kumatych. Optymalizacyjnie nie czuję, żeby się coś zmieniło. Znaczy ta gra dobrze łaziła, no. Graficznie zmian też raczej brak. Dobra, na 3 baty. To będzie moment. Zmienił się wygląd haków. Zmienił się zupełnie wygląd haków. Teraz one są takie... na takich metalowych... Takie, jak to napisał chomik, to są haki vintage. O, idzie, widzicie? Ona tak lewituje nad ziemią w ogóle. Ona chyba nie ma jeszcze tutaj umiejętności. Bo... nie przelatuje przez to. Dobra. Tu się kryją. Aaaa! Proszę gonić kogo innego, tylko nie mnie. Dobra, naprawiamy. Że ona wygląda najbardziej przerażająco. No, wygląda strasznie. Kojarzy się, tak jak mówiłem, z tą pielęgniarką ze Silent Hilla na przykład. Także fajnie, że to tak zrobili. O! Petarda. Wygląd haka zależy od mordercy, tak? Ej, to już tak było? Bo szczerze mówiąc nie zwróciłem uwagi. Nigdy na to.
Dobra. Nie, no ja z haków się starałem uciekać, a nie przyglądałem im. Dobra. Na razie idzie spoko. A nuż się uda wygrać. Spenetrujemy skrzynię. Czy to zwolnienie trwa cały czas? Nie wiem, tego jeszcze nie wiem. O, wolę apteczkę. Jakieś są nowe dźwięki chyba. Jak zabójca... Znaczy niektóre jak zabójca się zbliża, takie... O. Znaczy nie mówię o tym akurat. O kurde. O kurde. Widziała mnie chyba. No, goni mnie. Nie idź tam! Nie idź tam! Albo idź. Może mnie przestanie gonić. No i przestała. Jakaś taka chyba jest nowa animacja przeskakiwania przez te przeszkody. Czy okrutny jestem? Nie, no czemu? Jeszcze tylko jeden. Gdzieś tam piszczy. A, idzie. Kurde, nie umiem zlokalizować tego ostatniego silnika, a głupio by mi było umrzyć. Aha. No, to do wyjścia. Ło! Co ja uczyniłem? Ej, ale nawet się jej nie spodziewałem tam. Dobra, nie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie! Ja uciekam. No. Fantastika. Czyli nową postacią gra się spoko. Mamy 67 000 punktów. Czyli, że dobrze. Weźmiemy Mystery Boxa. O! Plunderer's Instinct. To jest coś nowego. Instynkt plądrowadziciela. Bo są też nowe perki zostały dodane. Dobra. I teraz zagramy sobie zabójcą. Czyli tą panią. Najpierw jej coś tu oczywiście weźmiemy. Odblokujemy. Instynkt szabrownika. Można też tak. O, od razu nam wypadł rzadki offering. Catatonic Boy Treasure. Spoko. Wbijemy tutaj levela od razu. Dobra. Mamy drugi. Jeszcze sobie Mystery Box weźmiemy. Co to mamy? Dark cincturę. Ona w ogóle tak syczy nawet tutaj. Dobra, bierzemy to sobie spalimy. Deer Stalker, chociaż na łosie chyba nie będziemy polować. Dobra, create a lobby. Ciekawe, czy też będzie się tak długo
W ogóle ma jakąś serwetkę na szyi. Ciekawe, czy też będzie się tak długo czekało na połączenie z graczami jak wcześniej. Ona chyba ma astmę, bo ona tak jak Darth Vader tak. A właśnie, czy ona ma jakieś inne czy ona ma jakieś inne... Ona niestety nie ma innych na razie, przynajmniej wersji ubrania swojego. Czy ona została uduszona? Nie czytałem jeszcze, jaka jest jej historia, czyli czemu ona straszy i w ogóle. Z wrokiem na głowie też bym tak oddychał. No możliwe całkiem. A możemy sobie 2 wziąć. To spoko. To bierzemy. No. Możemy... Przeczytaj. No to sobie muszę na Wikipedii przeczytać. Znaczy na tej wiki od tej gry, bo tam to wszystko jest opisane. Także tutaj musimy sobie trochę poczekać. Na YouTubie macie ten luksus, że możecie sobie to oczekiwanie przewinąć. A tutaj musimy czekać. Mam nadzieję, że się doczekamy w ogóle, bo mówię, nie chcę tego ciąć. Bo potem musiałbym ten materiał kleić, renderować, a to się traci jakość. Strasznie. Traci się czas. Komputer jest wtedy, że tak powiem, wyłączony z użytku i w ogóle... Staram się nagrywać wszystko na OBS-ie takim jednym ciągiem OBS-owym. Opowiedz suchara w międzyczasie. Dobra. Uwaga. Opowiadam suchara. Gruba jest twoja stara. No, taki suchar był, no. Rymowany przynajmniej. Ty tą wiki masz po polsku. Nie. Po angielsku no jest tylko dostępna. Może ktoś teraz ma jakieś pytania na czacie właśnie. A propos czegoś, to można odpowiedzieć. Oczywiście, jeżeli na YouTubie ktoś ma jakieś pytania a propos gry, można pytać. Nie jestem specjalistą, ale już tam trochę gram. Głupcy biegają pod oknem. Trudno. No niestety zabójcom zawsze trzeba tyle czekać. Czyli to się nie poprawiło, bo po prostu musimy trafić na ten szczęśliwy moment, aż ktoś trafi do naszego lobby. I to jest zależne od tego oczywiście, ile ludzi gra w danym momencie i... nie wiem od czego jeszcze. Ja wolę... w sumie nie, lubię i uciekać i być potworem. Jacy głupcy biegają pod oknem? No jacyś głupi, alkoholicy pewnie. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy. Bo jak nie dychomy, to wykorkujemy. To dlatego nie masz tyle subów co Izak. Tak, tak, tak. Jaką grę uwielbiasz? Nie, żadnej. Czy my się doczekamy tutaj tego? Można sobie na YouTubie w tym momencie jakąś muzykę puścić relaksującą, relaksacyjną. W sumie, to mógłbym w tym czasie, na przykład, akurat się połączyła dwójka. Mógłbym w tym czasie poczytać historię tej postaci. The Nurse, patrzcie. The Nurse is one of the 4 killers to be featured in Dead by Daylight. Niestety nie ma jej historii. Jest tylko jakiś cytat, a historii nie ma. I akurat się łączymy do gry. Idealiozo. Czy mapa zależy od potwora? No nie zawsze, bo na przykład na Auto Haven Wreckers graliśmy panią pielęgniarką, a ona jest, wydawałoby się, dołączona do Asylum. Także no. Niekoniecznie. Niekoniecznie, ale często tak jest. Także fajnie by było, jakby się nową mapę udało pokazać. A jak nie, to po prostu nagra się kolejny materiał, gdzie nową mapę pokazuje.
No, widzicie, teraz też się nie udało. To jest Azarow's Resting Place. No, ale zobaczymy, jak to się, czym to się je. Jak to się gra. To mi kurde przypomina Bioshocka trochę. A mamy tą piłę. I możemy robić to. Tylko, że widzicie, ona po tym jest taka zamroczona. I możemy sobie tak, kurde, naładować taką tą moc, tak jakby. I się przyczaić. I... O! Widzicie, kurde, można prawie... Znaczy całą mapę, no może nie, ale... Można bardzo duży kawał dystansu przemknąć. Tam ktoś jest. O! Tylko widzicie, to zamroczenie... To zamroczenie dużo jednak utrudnia całą tą operację. A! Można się teleportować... Nie, cały czas nie. Można... Tylko o ileś takich. Kurczę, czemu go... A, i ona obciera tą piłę, tak jak tamten, ten... A, i nie idzie też tak łatwo przez to, kurde, przejść. O, dobra. No i oczywiście, jakby tego nie było, to ona by była w OP jak... No, masakrycznie OP. O! Jest wreszcie animacja wieszania na hak. Także to cieszy. Kawał drogi można. Czyli to i tak jest dobra umiejętność fest. O! LOL? Ej, ale to jest... To jest, kurde... Mogę się typać bez przerwy. Nie, nie można bez przerwy. Tylko widzicie, ona jest dobra, ale wcale nie jest aż taka dobra, bo jednak... Ciężko jest ich znaleźć bardzo po tym zamroczeniu. A jeszcze jak będzie... Jeszcze jak na przykład perka sobie wezmą na gęstszą mgłę, albo mapa będzie ciemniejsza, to w ogóle będzie ciężko, mi się wydaje. A! Widzieliście to? Nie! Nie! Czemu mnie tepło? Jo, to dupca. Kurde, ja ją chciałem walnąć! Znaczy go... Tu na pewno nikogo nie ma. Wow, ale to było dobre. To było dobre fest. Albo nabijają punkty, albo bejtują mnie. Ciekawe, czy można tak. LOL? Ej, czemu to nie zadziałało jakoś? Nie teleportło? No i tak to powinno działać. O, już uciekają, no, widzicie. Wiecie, co jest najgorsze? Że tego nie można anulować. I na przykład jak to przez przypadek klikniecie, to już musicie
to już musicie się teleportnąć. I na przykład możecie przez to nie uderzyć przeciwnika. Ale jest fajne, bo na przykład można bardzo szybko od jednej do drugiej bramy się przemieścić. Bo ona to przebiega o wiele szybciej jeszcze niż na przykład ten pan z piłą. Teraz gdzie ta dwójka będzie próbowała uciec? W dłoni masz kulki. Tak? A faktycznie. 4 kulki takie są jakieś. Co to za kulki? Może to są kurde kule na mole. No nie wiadomo, nie ma jeszcze historii tej pani. Także ciężko powiedzieć. Aha. LOL. Ale takich numerów to nie powinno być. To brzydko wygląda. Panie, co pan? Oj, zaczyna się odwieczna zabawa. Dobra ze złem. Tylko fajne jest, bo na przykład można szybko wpaść i zagrodzić drogę mu. I jeżeli jest na przykład raz uderzony, to... Jeżeli jest raz uderzony, to macie szansę go powstrzymać wtedy realnie. No siema, Heniu. No, ale tak to on ucieknie. No i został nam Bulbi. Tylko że Bulbiego nigdzie nie było widać. Jak rozwala te deski? W ten sposób. Ma jakąś taką moc magiczną. Specyficzną. No i uciekł, no. Hehe, ona tak smutno leci, tak. Chciałam dobrze, ale nie wyszło, no. No szału nie było, tu się czat teraz pojawił jeszcze. Taka opcja. No. I to by było tyle. To była nowa postać i nowy zabójca w Dead by Daylight. Lista zmian jest oczywiście bardzo długa. Możecie ją sobie sami przeczytać, czy gdzieś na stronie, czy tutaj właśnie w grze. Jeżeli mi się uda połączyć tylko na nową mapę, to na pewno nagram i wam pokażę. Także dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na streamy. I w ogóle to tyle ode mnie. Trzymajcie się.